Telli ass-agi n wass n larebɛa, 27 yebrir 2022, tiwwura-ines s wudem unṣib la clinique tamaynut Ṭawes di temdint n Tizi Uzzu. Beddu n leqdic n la clinique-agi yella-d s yiwet n tegnit n lferḥ, twaculin i d-yerzan ad sxetnent i llufanat-nsen ilmend imensi n 27 n Remḍan useggas-agi. Ttawilat merra i ilaqen ttwaheggan-d i useḍher-agi n llufanat-akini akked leqdic i yettrajun imejjayen d yemɛawnen-nsen deg wussan i d-iteddun. Ilmend tulya-agini tewwura n la clinique-agini, nesteqsa-d amjahed Si Crif At Ɛebdellah i yebnan la clinique-agi, netta d warraw-is, ad s-id-nsel. Alors, a Si Crif, kulci mebruk, ad tefteḥ la clinique-agini. Merci, docteur. Deg Rebbi nerbeḥ fell-as. Inchallah. Voilà. Tagini, alors, je suis un ancien immigré. Depuis 55 jusqu'en 62. Voilà. 62 kecmeɣ, xeddmeɣ i Lezzayer. Finalement, qqleɣ ɣer Fransa, au mois de mars 63, en raison de santé. Depuis, je me suis installé là jusqu'à 82. Oui. 82 kecmeɣ. Ttruḥuɣ ttuɣaleɣ. Oui. Installé dagi Tizi Uzzu. Tebniḍ dagini, Bniɣ dagi. Bniɣ dagini. Xedmeɣ, sekreɣ la clinique. Asmi ffɣen tura aql-i nekk i tt-ixeddmen, nekk d warraw-iw. Voilà. Eh ben, kulci s lehna. La clinique-akini tesɛa une maternité diɣen, waqila, i tulawin. Amek i tettwaliḍ kečč, mačči d domaine-inek, bien sûr, la médecine. Kečč txedmeḍ lwasayel kan, tebniḍ, theggaḍ-d kullec i wiyaḍ ad xedmen, c'est ça? Taswiɛt-agi d mmi-k i s-nuki. Voilà, d mmi-k d Arezqi, yak? Arezqi. C'est un expert comptable, il est pas dans le domaine de Oui. la santé. Eh ben, très bien, kulci mebruk, voilà, kulci s lehna, inchallah. Am nekni, am kečči. Inchallah, jmaɛin. Saḥa. Am kečči, deg Rebbi tewwiḍ lbaraka. Inchallah, merci beaucoup. Nekk wwiɣ lbaraka n Ccix Saɛid. Ah, twalaḍ, tudreḍ-t-id quand même, Ccix Saɛid. Yedɛa-yak aṭas. Yedɛa-yi. Nekk d mmi-s akken i neggan. Oui. Mɛa ɛamayen. Ur yexli ara ṭṭelba. Yerra mmi-s. Voilà. Ad fell-asen-yeɛfu Rebbi. Ad sen-yerḥem Rebbi. Voilà. Yedɛa-yak, tqedceḍ fell-as, Ccix Saɛid Ayt Ǧerad. D axṣar, fell-as. Surtout d aseggas aneggaru waqila, umbeɛd. Aseggas aneggaru, dɣa wwiɣ-t-id s axxam ar Si Muḥend Waɛli. Yenna-k ruḥ ad truḥeḍ a Sidi Ṛṛeḥman, ur ttuɣaleɣ ara. Voilà. Deg imir i tḥebseḍ. Eh ben, ḥebseɣ dinna, ruḥeɣ Sidi Ṛṛeḥman. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, voilà. Ma keččini ad k-iwefeq Ṛebbi, kečč d warraw-ik, d xwali-k diɣenni, absolument. Ttqadaren-iyi, ttqadaren-iyi, ɛṭin ṣṣeḥḥa. Ad tt-isdum Ṛebbi. Inchallah. La clinique-agi ara ileḥḥun 24 tsaɛtin ɣef 24 tsaɛtin, neɣ 24 heures sur 24, ad tefk aḥric ameqqran i tulawin, imi ad ttdawint dinna, u diɣen ad ttlalen llufanat di la maternité i d-ittwaheggan i waya. Adawi igerdan neɣ la pédiatrie, adawi n lejruḥat, chirurgie générale, anadi n ṛṛadyu neɣ radiologie d ssrabes nniḍen ttwaheggan-d akken ad qablen wid ara d-irezzun ɣer la clinique-agini, la clinique-agini anda i d-heggan ttawilat diɣenni s yimejjayen-ines yeɛnan timsal neɣ les spécialistes akked ixeddamen nniḍen. Imḍebbren n la clinique-agi heggan-d yiwen n lmateryal d ajdid akken ma yella, i d-yennulfan diɣenni melmi kan. La clinique-agi tewwi isem n Ṭawes, d tajmilt i tyemmat n warraw n Si Crif u d tameṭṭut-is i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad tt-iṛḥem Rebbi, u diɣenni d tajmilt i tulawin akken ma llant. Belqasem Muḥend Saɛid akked Si Crif seg Tizi Uzzu.